Mórán anois ach chaith mise sé bliana thíos ansin agus bhí sé ar siúl an t-am sin, sin thart ar 12 bhliain ó shin. Ó níl sin i bhfad ó shin. Níl. Bhí na botháin, bothógaí acu ansin agus bhfanfaidís ann. Bhuel, d'fhanadh na cailíní óga is mó a bhí ann agus d'fhanadh siad ann san oíche, bhlíodh siad na ba agus chruinnigh siad an t-uachtar agus dhéanadh siad maistreadh agus thugadh siad abhaile an t-im ag deireadh na seachtaine. Sea, agus ndéanaidís béilí ansin dóibh féin. Ó, bhí siad ina gcodladh is chuile shórt. Bricfeasta is chuile shórt. Bhí, bhí damhsaí acu chomh maith san oíche. Damhsaí thuas in aice le Sliabh Mór. Sea, ins na bothógaí móra. Deas an bealach é le í a chaitheamh. Bhuel, ní bheadh mórán meas air anois sa bhaile agam. Meas tú? Bhuel, dá dtosaífí arís é, b'fhéidir go gcuirfí suim ann. Bheadh obair a thabhairt ar ais sa bhaile agam. Bhuel, ba rud nua é chaoi ar bith agus bíonn tóir ar rud nua. Bíonn, díreach, bíonn. Cén chaoi ar imigh an Ghaeilge as na hoileánta, na hoileáin, trí oileán seo, Oileán Chléire agus Inis Bafain, Inis Toirc? Bhuel, déarfainn go raibh baint mhór ag na tithe solais leis sin. Bhíodh tarraingt strainséireanna ar na háiteacha sin a gheall ar na tithe solais agus déarfainn go raibh tionchar aige sin ar shaol na ndaoine agus go. Caithfidh sé go bhfuil sí imithe le fada mar níl aon chuimhne ar Ghaeilge ar bith ins na hoileáin sin, an bhfuil? Níl, níl. Bhuel, Acaill Bheag, tá Gaeilge ansin. Ó, tá Gaeilge in Acaill Bheag, all right, tá. Sea. Tá seanfhondúirí tréan ar an oileán, saothraithe maithe, iascairí maithe. Micheál Caiticín atá ortsa, nach ea? Sea, sea. Tóigeadh le báid thú is le iascach, an mar sin é? Bhuel, tógadh, tógadh le báid agus le iascaireacht. Cén aois atá agat? Tá mé 15 bliana agus 3 fichid. Aois mhaith. Cén uair a thosaigh tú ag iascach? Cén chuimhne atá agat ar ar an mbád? Cén sórt báid a bhíodh agat nuair a thosaigh tú? Bhuel, Gealltaí, thoisigh muid isteach le gealltaí. Gealltaí. Agus bhí. Cén sórt bád í geall? Geall, tá sí tuairim 20 troigh sa chíl agus tuairim 7 dtroithe san fhorleithead. Cé mhéad duine a bheadh sa mbád? Bheadh, á bhuel, bhíodh ochtar againn. Ochtar sa mbád. Sea, nuair a chaithfeá an t-iomrá a dhéanamh, an dtuigeann. Sea, agus cén sórt, cén sórt iascach a bhíodh sibh a dhéanamh? Bhí muid ag iascaireacht troisc amach ansin. Amach ansin ar an gcuan. Sea, ach an uair a tháinig an congested boat thart ansin an dtuigeann tú agus fuair siad báid. Báid mhóra. Báid mhóra. An ndeachaigh tú ar an mbád mór? Ó bhí mé ar an bhád mhór, bhí mé suas cionn an Chlaiginn agus thart síos an Fód Dubh agus, ó, siar 20 míle taobh thiar den talamh. Agus an uair a buaileadh gála muid, chaithfeadh muid cúrsáil, an dtuigeann tú, ní raibh mótar ná dadaí san am sin ann. Ar an mbád mór féin? Ní raibh mótar ná dadaí ach a seoladh. Cén sórt cuma a bhí ar an mbád sin? Cén sórt. Ó, bhí sí tuairim 10 dtroithe fichead sa chíl agus tuairim 11 troigh sa teas ar leithead. Bhuel, an mbíodh mórán tóir ar iasc an uair sin ag daoine? Ó, bhí. Bhí an congested boat, bhí ceannachóirí tagtha anall ó Sasana agus iad ag ceannacht na ronnach sin a bhí muid a mharú. Bhí iasc fairsing ansin. Ó, bhí sé, bhuel, bhí sé fairsing is. Corruair bhí sé fairsing, ní bhíodh fairsing i gcónaí, eh. An bhfuair tú, an bhfuair tú lá stoirme riamh ar an bhfarraige? Fuaireas, fuair sé. Cén áit? Thiar ansin, tuairim 10 míle taobh thiar de na Biollaí. Tháinig sé chomh cruaidh orainn agus go mb'éigean dúinn na seoltaí a cheangal agus an storm jib a chur uirthi. Agus bhí trí chúrsa sa tseol, sa log. Agus trí chlár den dic i bhfarraige go dtáinig muid aniar thar an lighthouse ansin. Aniar thar an lighthouse. Sea, aniar ansin go dtáinig muid isteach ar an tábhal, ar an eascann. Cén tráth den ló nó gaoithe a bhí ann? San oíche? Á, gaoth, gaoth, gaoth aniar aduaidh a bhí ann. San oíche roimh an lá. Roimh an lá. Roimh an lá. Muid ag teacht. Chaith sibh amach agus chaith sibh an oíche, chaith sibh an oíche amach. An oíche caite amuigh againn agus, ach ghéaraigh sé, ghéaraigh an gála orainn agus b'éigean dúinn na seoltaí a stowáil, bhí sé ina gheata. An dtugadh sibh bia agus beatha libh? Ó, bhíodh bia agus beatha agus tine agus leapacha agus chuile shórt againn. Ó, bhí muid á bait an bord a congested boat. Gheobhaidh sé bád dhuit, cheannóidh sé, ní cheannann an government seo. Ó, tá bád le fáil, nach bhfuil? Tá bád le fáil ach níl bád ná curach le fáil. Caithfidh tú airgead a bheith agat. Ach ní raibh call airgid ar bith ort leis an congested boat. Níor theastaigh airgead a chur síos, an ea? Níor call ort airgead ná pingin a chur síos. Fuair siad na báid. Agus fuair siad na fir agus bhí siad ag oibriú ar scarthacha. Bhí ceithre scair ag goil don bhád agus bhí ceathrar fear, cúigear fear, bhí fear a cúig acu ar bhord na chineál na shaoiste an dtuigeann, seo na shaoiste, tiseán dúinn na daoine céard a Agus fuair siad na báid agus bhí siad ag íoc na mbád an dtuigeann, bhí ceithre scair ag goil don bhád agus bhí cúig scair ag goil do na fir. Go cheathrar fear eatarthu. Bhí na cúis. Cé mhéad bád a bhí thart anseo? Bhí 16 cinn de bháid ansin thall ar an pholl sin thall amach ann féin. 16 cinn. 16 cinn. Agus an raibh siad fairsing freisin níos faide siar ar an oileán, an raibh? Ó, bhí, bhfuil fhios agat, bhí cuid de na, bhí, bhí báid ansin aníos as an Ardús, bhí báid, cúpla bád as an Ardús, an chuid eile acu thart anseo is ar an taobh sin thall. An raibh tú mórán taistil le do linn? An raibh tú as baile? Ó, bhí. Cén áit a raibh tú? Raibh tú i Sasana? Ó, bhí mé i Sasana. Céard a bhí tú a dhéanamh ann? Bhuel, bhí mé ag obair ag feilméaraí, níos mé ag obair ar na ammunition works sin, chaith mé in am an Chogaidh Mhóir, bhí mé an Chéad Chogaidh. Tú ann an uair sin, an raibh? Bhí. Bhí mé thall in aice le Londain. Swindon, Swindon. Agus an dtéitheá ann go rialta, gach bliain? Sea, théadh. Chuile bhliain, tá mo chaith ann. Ní théann tú ann anois? Ó, ní théim anois, ó, ní théim. Céard a bhíonns tú a dhéanamh anois? Píosa feilméarachta, an ea? Bíonn muid ag déanamh, déanamh chuile shórt. Ní dhéanaim mórán anois. Rinne mé mo sháith thart, bhí mé ag obair, bhí mé ag obair mar d'fheicfeá fear den chéill. Tá cuimhne agat nuair nach raibh córachaí taistil ann mar atá anois, ar ndóigh. Seansaol. Raibh sé crua anseo, raibh an saol crua sa mbaile anseo? Bhí, saol crua, chaithfeá a dhul siar na trá agus baightal whitey a bhaint agus a dhul amach, chaithfeá spiléad a bhaightal agus a dhul amach, lugaí a bhaint ar an tráigh. Ach ní dhéanfaidh muintir Thatcher suas anois é, agus mura ndéanfaidh féin, s'acu tá go leor againn thart. An dtéadh sibh ag an bhaile mhóir? An dtéadh sibh 'on bhaile mhór? Ó, bhí, bhí daoine anseo a cheannaíodh cadgéiríní, a cheannaíodh. Ach an dtéitheá go Cathair na Mart agus go háiteachaí, ní raibh sé éasca. Théamas go Louisburgh suas ansin agus go Cathair na Mart agus go Baile Uí Fhiacháin sea, nuair a thigeadh, nuair a thigeadh ord orainn agus nach mbíodh na ceannaitheoirí a bhí thart anseo ábalta thabhairt leofa, tuigeann tú, chaithfimis a dhul amach. Bhuel, Mícheál, tá, tá muid buíoch dhíot. Tá neart Gaeilge agus neart cainte agat, mar. Ó, neart, neart, neart Gaeilge. Agus le cúnamh Dé, tiocfaidh mé chugat arís nuair a thiocfas mé an bealach seo. Tá, tá, tháinig neart go do shórt agamsa, tá mé. Bodhar badráilte ag go leor den tsórt sin ag teacht agam. Duine sin, buíoch go Mícheál Cassidy. Céard tá i ndán don teanga Ghaeilge? D'airíomar tuairimí ó Antaine Ó Maolaodha. Maidir le Gaeilge in Acaill, bhuel, tá roinnt mhaith Gaeilge ann i gcónaí. B'fhéidir nach bhfuil sí le fáil i ngach baile beag ann, ach tá sí le fáil in áiteachaí cosúil le Corrán, Sáile, Ráth Chaisil, Dún Inbhir agus thart ar na háiteachaí sin. Anois, ar an taobh seo den oileán, sé sin an áit a bhfuil Coill agus Dumha Acha agus an áit a mbíonn na cuairteoirí, is beag Gaeilge atá le cloisteáil ann. Na daoine óga ag tíocht abhaile ón scoil, Ní dóigh liomsa gurb í an Ghaeilge an teanga a bhíonn acu i gcónaí, cé go bhfuil togha na Gaeilge acu ar scoil. Agus caithfidh sin a bheith, mar is múinteoirí ón áit atá ag múineadh scoile anseo anois agus is cainteoirí ó dhúchas iad. Agus i ngeall air sin tá togha na Gaeilge ag na daoine óga. Ach ní dóigh liom, chomh fada agus atá an t-eolas agam, gurb í an Ghaeilge an ghnáth teanga a bhíonn acu ag tíocht abhaile ón scoil. Anois, tá an Ghaeilge imithe as an taobh seo den oileán, sé sin thart ar, mar a dúirt mé, thart ar an áit a mbíonn na cuairteoirí, ach go bhfuil roinnt beag fágtha anseo is ansiúd. Níl fhios agam cén fáth atá leis sin, ach déarfainn féin go bhfuil an-bhaint aige le ceist an imirce agus cuairteoirí nó an tourist industry anseo in Acaill. Is mór an t-ionadh go bhfuil Gaeilge ar bith fágtha ann, mar an teangmháil atá ag na daoine anseo le Sasana agus le rudaí ón taobh amuigh. Mar maidir leis an imirce anseo, téann daoine le blianta blianta fada tá siad ag dul go Sasana. Agus na daoine óga ón an lá a fhágann siad an scoil, Sin mar a déarfá b'fhéidir gurb é an t-aon chuspóir atá acu, an mála a fháil, an suitcase a cheannacht agus imeacht leo go Sasana. Fásann siad suas, tagann siad abhaile agus sin mar a chaitheann siad an saol. Na blianta fadó an imirce go hAlbain ba mhó a bhídís ag dul ach anois téann siad go Sasana, agus áiteacha mar sin. Anois tá sé sin, tá rian, rian an-mhaith den imirce mar a déarfá le feiceáil anseo. Má fhéachann tú ar na tithe atá thart ansin agus.